Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Idi natiliw ni Gigi Galunggong. Nausam ni Gigi Galunggong nga agpaspasyar, Bing. Kaay-ayo na launay ti aglangoy. Ado ngamin dagiti nagpipintas, amaris a makitkita na iti unag ti baybay. Adda berde, asul, ken nalabaga a makitkita na. Ngam no maminsan, masubraan na ti agpasyar. Makaadayo daytoy. Isu a madandanagan ti inana. Iti maysa nga aldaw kat. Wow! Nagmayat pa talaga ti aglangoy. Gigi! Ha? Ilis! Umay ka! Agay ayam kang aglangoy. Wan, Gigi! Aglin nung bata? Taon taman no asino tinaparpartak ng aglangoy. Sigurado ama, baka. Sige, kita ta no asino tinalalaing nga aglangoy kadatadwa. Agpadatamad kayam analaing nga aglangoy, Ilis. Agpadata na kadalon nito'y finish line. What? Agpadata na partak? Angat, naskan nga gawitan, Gigi. Huh? Abay, nabannog ka pa din anak langoy. Saan pa'y? Angat, sigurado pero kandatan dagitin na kanakta. Huh? Wan kaya man niya. Sapay ka na yun ngay palpalagip na kanya. Asa anak na umatadayo. Iso nga gawitan, Gigi. Agkita tanto manan. Sige nga Rod, Ilis. Napanamanan, Gigi. Di talaang nanang ko agalunggong. Malaman, anak kaawit ka. Imbagakmat ka, asaan ka nga umat-adayo. Ta delikado ti aglaw-law. Kaya't kung amin di agpasyar. Uray pay, basta dito'y kalaang asidag. Man-manumat ngamin. Dagiti makitkita nga damaris na dito'y asidan. Nanang ko agalunggong. Angam, kasanon, numatupungan da ka dagiti mangalap, kat matiliw da ka, anak ko, agalunggong. O sino dagita amang alap? Dagiti tattao nga agtiltiliw itinaduma-duma nga ikan dito'y baybay. Sa anak pa'y nakakita iti mga alap. Nanang ko agalunggong. Anya ka diti lang nga dagita? Sapa ka man na napanagkalap, pare. Awan pare. Baglangay, gatang iti kasapulan ni Prima di eskulaan. Umayak samot Ay kat, umay ka. Sino nga iti kadwa ni Prima diti balayo? Agmay-maysan ta nakaturog pa'y lang mo. Kaya't di saan namanan nga mo kagkalap. Amo na pare. Ibagbagakon ko na. Tapno saan na maklaat, nukas ta nga awanak. Gigi! At may sakamat nga aglang-langoy dito'y. Wan, Ilis! Mapanak di tapagatan. Ado ti makita di na duma-duma-abanak. Nagpipintas. Anya? Ado dagiti ikan. Amap mapanagpaspasyar ijay. Sa anak ama kasurot, Ilis. Agpati ka nga rodan ditan. Akuray!
Danatili mo, pare. Hey, basit pare. Manumod lang na ito nga. Narigat sa tiyang kalap ita. Manmanong dagiti ikan. Ay, malas itangal daw pare. Hala, anya nga rod. Talaga kasta. Parang aduntuan ti makalapan ta, inton bigat. Dilis, apay asan mo akadwa ni Gigi? Natiliw dagiti mangalap. Anya, Inangag mi kumatibilin mo asaan kami nga umadayo. ti anak ko. Iimpagak nga lamang ni Gigi. Isumat ka di ba nakatiliw na? Nasayata nakariingkan, Prima. Tatang, ado ka di tinakalapan nyo? Ay, basit lang. Umanayla si daan ta. Sana balin Tinapatag, adda natiliw yo. Yung kalinisan ng dagiti natiliw ko, iluto mo, anak ko. Anya ngay ti pamayak amang iluto? Ay, sika, ano anya ti kahit mo? No prito, o no paksiw. O sige nga rod, tatang. Kastoy kayam tilang ati mangalap. Naiduma itilangada itilangami. Sanda nga aglangoy akas kada kami. O sige, linisan kayo na galunggong ha. Tapno adda si daan mikin ni tatang ko. Ada kutsilyo na dahito yung mubing. Iprito kayon to no madamdama? Ha? Anya day jay? Di nakpatayan. Ay, asino sinagsao? Awan mati makita ka tao dito kusina. Siya ni Gigi. Ha? Gigi ka no? Kumita ka dito yung lababo. Agsasao ka, galunggong? Sanak amabalin alutuan. Apay ngay? Kaasyan na kuma. Kaya't kundi agawid. Anya? Isubli na kon ijay baypay. Ala, apay nga isubli ka ngay. Si Danda ka nga rod tawan si Dami. Prima, Tatang? sino di ka sarsaritam? Awan, tatang. Awan. Lutuam kit din dagiti ikan, tamangantan, anak ko. Uwan, tatang. Talaga kaya mapagkadagit amang ngalap. Iso nga rod, nga hindi pa ilang katpagan-an na din kayon ka ni Gigi. Tulungan ka amang birok ka ni Gigi, ante. Saanan, amang ano agpagkat kapay, Dilis. Asol ko no apay anatilaw ni Gigi. Inawis ko ngamin. Ay, Angam, sa dino di bang birokan ta ka ni Gigi? Ikabil na kon iti palangga na. Sana to itaray nga isubli ijay paypay. O sige. Saan ka madanagan? No may subli na ijay paypay. Tulungan ka. Kasano ko mamatulungan nak? Anya ka diti kayat mo iti biyag. Kayat ko arumang ay ti panagbiag mi. Kita man ti balay mi o. Nagbasit. Awan pa'y makalkalapan ni tatang ko. Kayat mo nga umado ti kwartayo. Wan Sige, ipanak nga rodan ijay baybay. Pare, ni Prima mo tayo jay. Apay nga, adda awit-awit na aplanggana. Kaya ni mapan mo di jay bye-bye. Ay, agure ka man. Prima! Nini, timbarayon. Ay, agure ka pare. Amangan no nyamit ti aramido na di bye-bye. Amangan no mapanaglangoy, kutnin, naunag. Prima, apay nga itartaray na. Maulawa. Umay ngamin ni tatang ko. Prima! Agsartan ka! Tatang! Apay nga tumantaray ka. Kwa. Kinapay tayo taplanggana nga awit mo. Awan, tatang. Kita man.
Awan ko nakmat. Adamat may sa agalunggong dita. Kunakmat kan ka nga ilutom. Sana mabalin. Apay? Isublik ijay baybay daytoy. Ah! Prima! Agsubli ka ditoy! Prima! Oh, at datan dito'y bye-bye, Gigi. Palubusan ka na. Agyama na, Prima. Kaya't ko kumangagbalinta na singid nga gayam. Di mo mat mabalinta agbayag dito'y daga. Wan, Prima. Kasapulat nagtali na atak. Iti unag tibay-bay. Kat agyama na ka. Insalpar mo tibiyag ko. Makapasangit mat, Gigi. Sang ka agsangit? Ipagam ka ni tatang mo. Anong may agkalak? Agsubli ijay apagatan. Aglangoy. Kat ijay na makita. Ikari at tulong ka. O sige, Gigi. Agyaman ako, nay ha. Siya kong tagluto, anak ko. Tatang, agsubli kayo kadimanan nga agkalap. Uwen Ure ba si ti makalapak? Mapaanak latta. Bareng adanto swerte na. Agpaabagatan kayo kumano madamdama. Basi ti makalapan iji abanda, anak ko. Kat no makadanon kayo iti abagatan, aglangoy kayo. Taadda makita yu iti nga agsilsilap. Kat alaan nyo. Anya ti ibagbaga mo na ya, anak ko. Basta aramidan nyo ti imbagak, tatang. Nanang ko ang talong ko. Gigi, anak ko. Adda ako. Nagsubli ang. Maragsakan ako, nay. Anak ko. Adda na ang amok nga anak ti mangalap. Kat napisarita akan ko na. Nga isubli na nito'y bye-bye. Kasta ka di. Kas jay gayam ti lang ati mangalap. Sa bali iti lang tayo. Kaya't ko kumatyag na ijay. Nga sa bali da. Agpaiso na ita, anak ko. Saan ang mabalin nga agbyag ka ititakdan? Kat ulit at nga ibaga. Saan ka nga umat-adayo, anak ko? Tapno saan ka amay sagma? Day dyan na kita silsilap. Paano kita dyan? Sitig ako na. Punon sa katimbag kanyak ti anak ko Anya na gitoy? Nagadumot ang perlas. Ay, alaak na gitoy. Sigurado ang maragsakan ti anak ko. Numakita na dagitoy a perlas. Alaak amen, katiyawid ko. Si Maya ti panagbiag da Prima gapu iti perlas, anasarakan, ti amana, iti uneg ti baybay o bing. Nagtuloy ti panagpagayam met, da Gigi galunggong, kat nagtultuloy met ti kinaginawa, ti biagda. Ngam oray naginawa ti biagda, saan da alimmastog. Nudikat, amuda ti tumulong, iti agkasapulan, iti tulong da. Bueno Bing, ditan tinagibosan, ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo.
Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.